Men ehukihong kitail nan Sohn 10, Sohn 10 iretikitik 10 lel 14. Sohn 10 iretikitik 10 lel, kaidehk 14, ahpw men wadekedi lel 17. Sohn 10, iretikitik 10 kohdi lel 17. Okay, Sises me mahmahsanih, e mahsanih, "The thief's purpose is to steal, kill, and destroy. My purpose is to give them rich and satisfying life." Sises mahsanih me lipirapo, e kahdaneki tepel, lipirap emen. Iei ih kahrepe kohdohng kauwehla kemehla pirap. A ngehi, I kohdo pwe I en kihong kumwail mour, okay? Me koasoia rich and satisfying, ehu kawehwe koasoia abundant. Okay, abundant, e sohte koasokoasoia nanleng kitail pahn mehla, ngenitail kak kohla nanleng pwe kitail kamehlele Sises, kitail pahn uhdiahl soangen lingan kan me wiawi kitail. E sohte koasokoasoia wasao, koasokoasoia nan sampah wet. Pwe abundant wehwehki I solahr mouren pehredi ni palingehn, I solahr mouren beggar, duwehte soun pekpek, soun masepwehk, abundant duwehte I saledek sangehr ihs ngehi me mouren dihp. Okay, mouren dihp, mouren pehredi, mouren sehse Koht, kitail saledek sang. E koasokoasoia lipirapo kohdohng kauwehla kemehla pirap. A ngehi kohdo pwe I en kihong kumwail mour unsek. So unseko ni palingehn, duwehte spiritual identity. Kitail mwahngiher ihs kitail rehn Koht. Okay, kitail mwahngiher me Sehdan mihmi pahn nehtail ka. Rahn teian ansou me kitail sohte ipwsapahl, kitail lomw, Sehdan kohdo kapingada kitail, kitail sohte kak kapakap en pelian, kitail ahneki kailok, peirin, aklapalap, a mwo I ndinda ie, pwe ih mwomwen ngehi. Okay? Ansou me Sises pwadlongehr oh ih kaunda, kitail ahnekier abundant. Okay? Abundant, kitail pahn mehla, ngenitail kak kohla nanleng. E koasoia eternal life. Mour soutuk, mwahu, peren, popohl, nanleng. Ahpw sohte ndinda mwo, ndinda wasa, ndinda sahpw wet. Mwohn atail mehla kitail pahn experience abundantness. Kitail pahn iangehr mourki mouren pweida, mouren kapai, mouren powehdi. Ia sehsang ia? Ih me mahsanih, through Jesus, kapai me Kauno inoukihong Pahpa Eipraam, e wiahla sapwellimomwi oh ahi. E wiahla ahmwi, e wiahla ahmw oh ahi. Okay, Galatians 3:26, 27, 28, e pil koasokoasoia duwen through Jesus. Pwehki Jesus, solahr lipilipil en aramas mwohn Koht. Solahr lipilipil ohl oh lih. Okay, kila, sohte lih kin iang padahk. Solahr, through Jesus kitail soangete ieu. Solahr aramas en liki, okay, ia, soangen mehn Suhs akan, kahng patohng, Gentiles, irail aramas en liki. Through Jesus, kitail soangete ieu mwohn Koht. Okay, me kahrehda, komw kak pwoudki mehn Fiji, mehn Pohnpei kak pwoudki mehn Palau. Pwehki ansou me sohte Sises rehtail, kitail diren kosou, diren kailok, diren kosonned. Ansou me mie Sises rehtail, kitail soangete ieu. Kitail soangete ieu. Okay, kitail united in the same life. Soangete ieu nan mour me Kauno ketikihong kitail. Okay, duwehte kitail, ieng ihte kitail aramas ko ma, ieng ko mehn Pohnpei, lahpen mehn Fiji, lahpen mehn Africa. Ahpw e sohte matters, e sohte wiahda mehkot big deal mwohn Koht. Pwehki through Jesus, kitail ehute, kitail soangete ieu, mwein kilitail ka wekpeseng, mwomwatail wekpeseng. Ahpw ehute mour. E kamwakelei kitailda, e limpoakohng kitail, e mahsanih me kitail his own. Sapwellime seri. Okay? So, ih wehwehn abundant. Nge, tamanda mahs kokeirda kiht, ngehi ahi peneinei, samwa power, samwa udahk, samwa mwo. Okay? Sohte elen sent, momourki sakau, mihmi nan wohl. Mwo kaidehk I kilang dier soangen mour pwuko, ahpw Pwehki sohte Koht loale, pingin-sel tohr, sohte koapworopwor, mouren oppress, pwe ih me Sehdan wia, e kohdohn idangidi, e kohdohn kauwehla, e kohdohn kihsang popohl, e kohdohn kihsang pai, pwehki kitail sehse Koht, kitail lukulukuriong tohr, unani kan, eri koaros mihmi pohtail. Ahpw ansou me se mweidohng Sises aht mour, ndaiong pahpa, pwe kitail pahn kesehla sakau. Ia mwomwen atail pahn koadoahki sakau nan atail ndindahng aramas ke dehr sakau pwe ke dehr kasamine tohnpeseng Koht, kitail pahn kesehla. Sakau me se kin mourki. Ahpw nda kitail pahn pwoson Koht. Se mehla, soh. Se kak iang lel nan Amerika. Se kak iang sidohsa, se kak iang kangsali. Okay? So ih abundant me ke Kauno wai uhk sang nan ehu mour, wahla nan ehu mour. Ke pein Nanmwarki Depit koasoia, sang ni ahi tikitik oh lel laudla, I sohte kilang sapwellimen Koht emen wie pekpek. Pwehki dah? E inoukihdi abundant. Abundant, ma rahn teiko, I doadoahkte me I kak diardi elen sent. Ahpw pwehki omw pilada papah Koht, pilada doadoahngki omw pwoson, tar me ke sohte doadoahk. E inoukihdi. A pahn kihong uhk. Okay, a pahn kihong uhk komourpomw. Pwehki kitail keirda in the spirit. Ansou me kitail sohte keirda in the spirit, physically, paliwaratail ka affected. Duwehte ngehn saut wie doadoahngki, ididang, kolokoloke. Okay, wie samwsamwohmwo, wie mouren pah. Ansou me nan ngenetail ka prosper, keirda, pwehki Koht, ih ngehn, ih kak ong mehkoaros. E pil inoukihdier ni imwin ansou a pahn transfer wealth of wicked to the righteous. Okay, so, kousoan nan inou pwuko me pahn alehiong komwi oh ngehi, dehr per to live by faith. Okay? Ma komw mwahngih me Kauno e kerehng komwi, komwi en papah ih ni full time. Full time duwehte pwilikihdi omw doadoahk, padapadahk sili. Kauno pahn kamwenge uhk. E wiawiher, sangete nan kadehde mering kitail kin wadek. Okay, a ma komw kohn me komw doadoahk, katangahng omw business, a mwahu, I sohte koasokoasoia me suwed ahpw kitail pahn kak ese me keirdahn palingehn, e lukehdo kapai en paliwar. Okay? Spiritually growing, oh mentally, duwehte atail mwahliel, wehwehkihda Pwuhk Sarawi, oh se ia pahieu, e koasoia nei aramas akan mehmehla. Okay, mehla ni palingehn, pil mehla ni paliwar. Pwe ma kitail sehse Koht, kitail pahn kahpwal, kitail men lusia mape. Okay, a ma kitail ese Koht, kitail kahpwal, kitail ese kaunda, kitail ese pelian tepel. Eri nei aramas akan mehmehla pwe re sehse ei mahsen. Eri ih me kesempwalki kitail en medewe me Kaun Sises ketikihong kitailehr abundantness. I pahn men esehla, ahi Koht pahn men esehla sapwellime inou me doke ie. Okay, pwe ma I pahn sohte kamehlele, e sohte pahn manifest, e sohte pahn wiahla kisehn ahi mour. Okay, I pahn koasokoasoia me ngehi souleng, ahpw pahn sohte power en mahsen en Koht de inou en Koht nan mouren souleng meno. E koasoia wasa iretikitik 11, I'm the good shepherd. Good shepherd sacrifice his life for the sheep. Okay, e koasoia ngehi me silepen sihpw mwahu. Silepen sihpw mwahu e meirongkihla ah mour pwehki sapwellime sihpw akan. Sises me mahmahsen, e mahmahsanih duwen ah pahn lohpwuhla. Komwi oh ngehi ma kita meditate, ma kita medemedewe ire wet, a kita leader, de kita apwahpwalih sapwellimen Koht aramas, kita pahn alasang Sises. Okay, kitail sohte kohdohn kaun aramas, ahpw kitail kohdohn papah, kitail kohdohn sewese irail, kitail kohdohn rohk irail do. E koasoia sacrifice. Papah Koht e sohte mengei ma kitail pahn mehlel en papah. Pwe kitail sohte momouren kaun, ahpw kitail mouren meirong. Okay, kitail mouren meirong me laud. Dahkot meirong? Okay, pwe ke pahn wia mehkot me ke sohte inangih. Ke sohte men kohdohn padahk pwe diren aramas kin kailongki nohk. Ke wia anyway. Pwehki dah? Ahki kupwuren Koht, oh ahki irail akan. me Kauno pahn doadoahngkihong padahk kan oh kamourala. Okay, komwi silepen sihpw, komw katapanki, kaidehkte silepen sihpw, ahpw silepen sihpw mwahu. Okay, e iangodo sacrifice. Ih me komw pahn mwahngihki leader me ke idawehn, ma pahn use komwi de a pahn meirongkihla, pwe komwi en iang mour. Okay, I'm the good shepherd. So Sises ih me sapwellimatail example, ien ma ngehi leader men, ien alasang, ia mwomwen ah apwahpwalih sapwellimen Koht aramas. A ma ngehi soun idawehn men, ia mwomwen ei pahn kasawih. Okay? Kaidehk pahn ndahte, ah, kiht pwihn en ma, ahi pahpa kahlap ko, arail pwoson ma, ahi pahpa ko arail pwoson ma, kiht pwihn. So, kitail pahn kasawih. Kitail pahn kasawih pwehki Ngehn Sarawio ketidihdohr nan sampah, Ngehn Sarawio, kaidehk met, ketidihdohte nan wiewia riau. Okay, ahpw inowo e pil mahsanih me pil pahn kalaudehla doadoahk en Ngehn Sarawi nan imwin ansou. Pwe koarusie pahn kadehde, koarusie pahn kohn wasa, ia me uhdahn sapwellimen Koht aramas oh me soh. Okay, pwe me sapwellimen Koht aramas koaros a pahn mour en Krais. Eri pwe kitail en mour en Krais, kitail anahne Ngehn Sarawio, Ngehn Sarawi en Krais, en ketilong sang ni atail ipwsapahl. Pwe kitail en kak iang wia good shepherd. I men ndahki me e apwal papah Koht ma kitail sohte kapwurehiong Sises atail mour. Pwe uhdahn kitail pahn wie papah ni ahd, ahn style en mour a pahn ih kitail ko. Okay, ih atail mour ko me wie sansal, kaidehk mour en Krais. 12 koasoia, a hired hand will run when he sees wolf coming. Ia wekpeseng en good shepherd, me duwehte Sises Krais, nan kahpwal, nan mwahu, nan suwed, e ketin kohkohwei, oh ketin lay down, e pwilikihdi ah mour, pwehki kamwahupen mehteikan. E mahsanih mwohn ah pahn lokolok, if it's your will, ni duwen ah wie kapakap ong Sahmo, ma kupwuromwi, komw ketin ketikihwei, ahpw soh. Okay? Oh, kaidehk, yeah. If you willing, take this cup from me. Okay? Kupwur ma ahi mwahliel pwapwand pwe saik meir. Kohdihdo sang Cincinnati, awa 9 lel, leledo ni menseng et. Anyway. So, koasokoasoia, a hired hand, e weksang silepen sihpw mwahu, me Ngehn Sarawi me audehla mour ahpw wie papah, a pahn direki meirong. Meirongkihla nsene, meirongkihla pohnmwahso, meirongkihla da, ah kaperen, meirongkihla soare, pwe kupwuren Koht oh aramas teikan en mourla. Okay, ih keieun koasoi me kitail pahn koasoiwihki ma kitail mihmi nan laino de soh. De ma aramas akan me kitail wie mwengmwengohsang mihmi nan laino de soh. Aramas me hired, aramas me doadoahk pwehki mwohni e weksang. Ansou me pahn kilang kidien walo kohdo, e pahn tang pwehki da, e mendahki. Okay, e wiewia pwukoahn apwalih sihpw kan pwehki e ale pweipwei. Ansou me kahpwal wiawi, e tang. E mendahki. Mendahki komour parail. Okay? So, and so the wolf would attack and scatters the flock. So, pwehki ah, I koasokoasoia hired man. Lahp me sosohn silepen sihpw ahpw ale pweipwei me wiewiahki. Ansou me kahpwal wiawi, kidien walo kohdo, a io ie tang, a kidien walo pahn attack sihpw ko. Okay? Okay, ansou me corona wiawi ngehi kilang me. Ngehi kilang me mwekid nan mwomwohdiso tohto. Okay, pil lel at mwomwohdiso. Corona wiawi, government shut down church. Aramas kan mweremwer seli duwehte re pingdahr, pweipweikidahr dahme wiawi nan sampah. Okay, leader en mwomwohdiso ritingidi arail pere kan sohte padapadahk. Kamehlele me ih me Kauno doadoahngkihki kaunopada pwe se pil imahda sohte lokehdi ah tim sarawi. Ahpw se kihla extra kohla live. Eri ansou me kohla live, a koarusie kan me sehselahr dahme wiawi nan sampah, re rongorong mahsen en Koht. Okay? So ih example en ma, ansou me kitail apwahpwalih doadoahk en Koht de sapwellimen Koht aramas, a hit wiawi. Kahpwal, strike. Dahme kitail pahn wia? Okay, ma kitail silepen sihpw mwahu, kitail pahn endure. Kitail pahn dohwei loale, diliwei loale, me rongkihla kitail, nsenatail, komour, kansenamwahu en kitail pwehki sihpw oko. Okay? A ma kitail pahn pahtou Koht pwehki iang pwukoa, ahi mohngiong sohte mi loale, ansou me kahpwal pahn wiawi, pahn kesehirail, ahi pahn mendahki, pahn rapahki pein ahi mour oh nsenei. Okay, so ih me Sises mahmahsanih wasa. Hired men, I mean, hired hands run away because he's working only for money and doesn't care about the sheep. Okay, me kitail pahn esehki me lahpo genuine, genuine duwehte, a lahpo mehlel, e mehlelki ah ehuong Koht, pwe kahpwal lel, sohte kesehla, nannanti kohwei. Okay? Wasa koasoia me irail pahn kesehla dahme re wiewia, pwehki dah? Arail motive, dahme kamwakidohng irail re wie doadoahk, mwohni, kaidehk limpoak, kaidehk meirong, kahrehda re dahte sopo, mendahkihla sihpw ko. A komwi oh ngehi atail kapakap, kitail pahn men good shepherd. Me mwohni, sohte mwohni, kitail pahn papah Koht. Okay? Pai, sohte pai loale, ma ke mwahngih, komw mwahngih me Kauno e kerehng komwi, komwi en wia silepen sihpw mwahu ong sapwellime aramas. Sohte wahnpoaron, wahnpoaron is atail mour unsek. Okay, atail mour unsek. Kaidehk ma nsenamwahu ahi silepen sihpw, kaidehk ma mie mwohni loale ahi silepen sihpw. So, atail motive, atail mour pahn duwehte Krais. I'm the good shepherd. I know my own sheep, and they know me. Okay, dahme e koasokoasoia? Relationship. E koasokoasoia ngehi me silepen sihpw mwahu, I ese iangoh kan nei sihpw, oh nei sihpw kan irail pil ese ie. Okay, so duwehte kaidehk sihpw koaros ie sapwellime. Mie ah relationship, mie ah ehuong sapwellime kan. Okay, sapwellime sihpw kan. 15, just as my fathers know me, and I know my Father. So, koasokoasoia, ih duwen Semeio ah mwahngih ihs ngehi, ngehi ese Semeio. Okay, so dahme Sises mahmahsanih, I kalap koasoia, e ketidohn introduce his daddy, God, to us. E ketidohn kapehsehiong kitail. Okay, taman ansou me wahnpoaron ko, re kohwei kalohk seli re sehse kapakap. Re kalap diar Sises e wie kapakap. A emen wahnpoaron ko peki reh, maing. Okay, nan Madiu 6. Teach us to pray. Padahkihong kit ia mwomwen at pahn kapakap. E koasoia, Samat me ketiket nanleng. Okay, kapakap en Samat me ketiket nanleng, kaidehn kitail en memorize. Ahpw kitail en esehla Koht. A kitail pwe kapakapki. Okay, koasoia, Samat me ketiket nanleng. Ahpw ansou me Krais pwoula, eri komwi oh ngehi kamehlelehla Sises, welcome en ketilong nan atail mour. Ih ansou physically, mwurin koluhla oh weliakapw, me kitail kohnehr, relationship o pweidahr. Okay, Sises ah mahmahsen kawehwehiong irail Samat me ketiket nanleng, ahpw ihte irail recite the prayer, ahpw sohte wiahda mehkot. Okay, duwehte komwi oh ngehi, kitail ipwsapahl, kitail saik ipwsapahl, kitail kin wiewia kapakap wet ni memorize. Okay, ansou me kitail ipwsapahl, kitail ahpw koasoia Samat me ketiket nanleng. Relationship o me Sises introduce kitail en kohla loale. Okay, dahkot relationship. Ansou me pahpa oh nohno men ira pwopwoud, ira wiahda neira seri, irail peneinei. Okay, peneinei. Ehupene oh ih me relationship. Ih me Sises mahsanihki me ohl, irail rasehng Krais. Lih, re rasehng mwomwohdiso, pwe dahme Sises mahmahsanih, relationship. Ehupene, limpoakpene, miniminpene, intimate. Duwehte loalpene. Okay, nan mwahliel, nan mohngiong, connect. E koasoia, iretikitik 15, "Just as my Father knows me and I know the Father." Okay, e koasokoasoia, ngehi me silepen sihpw mwahu, nei sihpw akan ese ie, I ese irail, duwehte Semeio ese ie, ngehi ese Semeio. So, aramas emen me sansarawi, sehse Koht. Kitail kin, I ese Koht. So, e sohte mehlel. Kitail pahn ese Koht sang ni atail ipwsapahl oh momourki mahsen en Koht. Mwein kitail rong adoh, mwein kitail medewe ia mwomwe me kitail kak claim me kitail ese Koht. Ahpw ese Koht duwehte kamehlele sapwellime mahsen, peikiong, kak rong, okay, kak idawehn, soikalahr pein atail kaperen, mourkihda dahme kupwuren Koht, I ese Koht en mwo. Okay? "I have another sheep too that are not in the sheepfold. I must bring them also. They will listen to my voice, and there will be one flock with one shepherd." Okay, Sises mahmahsanih, pil miehte ekei nei sihpw me mihmi seli. I pahn wairaildo, I pahn wairaildo. Ih kahrepe me komwi oh ngehi wie padapadahngki. Pwehki dah? Kaidehk koarusie pwadlongehr nan wehin Koht. Eh? Aramas pahn ieiangete sarawi, a kitail ahpw sohte padapadahngki koluhla, weliakapw, sohpeisang dipe mwo, miniminiong Krais, pwe mour soutuk en wiahla ahmw. Eri a kitail menmendahki sihpw kan me wie mehmehla likin kehlo. Mehlel en silepen sihpw men a pahn sohte men padapadahkte rahn sarawi. A pahn memeir ni, a pahn medemedewe ni pwongo nin rahn. Sapwellimen Koht sihpw akan me mihmi seli, me Sises wie papahng. Okay, Sises e ketidohr, e pwoulahr, e ketikihong komwi oh ngehi ngehne. Pwehki dah? Doadoahk me e padokediero, e kasik me komwi oh ngehi pahn koadokoadokehla. Kahrehda ma kitail wie momour palilaud, kendohn roh kohdo sihpw ka, sohte mihmi rehtail, eri kitail sansalong. Sohte atail relationship, sohte atail peik. Pwe relationship wadki, kaidehk ke pirida ke wia ahmw quiet time. Pirida wia ahmw quiet time, e kak wiahla ritual, e kak wiahla program men wiawihte, eri ahi mohngiong e sohte connect ong kupwuren Koht. Quiet time koaros me I sohte alehdi kaudiahla, I sohte kohn dahme kupwuren Koht pohn ahi mohngiong, e program, e sohte iou nan ngenetail, e pil sohte, Kauno pil sohte pwohmwahuki. Okay, ahpw atail kapakap oh atail ehuong ih nan sapwellimatail quiet time me doke mohngiong en Koht, ansou koaros e bless, e ketikihong kitail anointing. Dahkot anointing? E kasarawi. Ko aramas kin dada, "Ihs me kasarawi kumwail, kumwail en kohseli padahk?" Sises. Okay, Sises. Kitail ipwsapahl, kitail ipwiki Ngehn Sarawi. Kauno, ni ah pahn kupwur perenki Sister Elise, padapadahk, kalkalohk, a pahn kalaudehla wehwe. A pahn kalaudehla anointing. Dahkot anointing? Ke wie koasokoasoia, aramas men rong. Aramas, Ngehn Sarawi sewesewese ahmw koasoi kan pwehki Kauno kupwur perenki ahmw mour. Diren padahk wiewiawi sohte anointing loale. Ngihl, sekesek. Dah ke pahn esehki me mie anointing? Ke padahk aramas wekila. Ke padahk aramas pwosonla. Okay? A ma ke wie sohte ahmw ehuong Koht, pwe omw mour ke men sansalkihte padahk, omw mour pirpiraki Pwuhk Sarawi. Ong ie koit, padahk koit. Okay? Me kahrehda I kin kakehlaka kitail, ma sohte atail time ong Koht, there is no padahk. Pwe Koht men anoint us, anoint kin kohsang ni atail spend time ong ih. Okay? Ma I pahn memeirte oh pwourte koahr pwunan kohdohr raparapahki de I pahn ngehi padapadahk, a pein Kauno mwahngih me I sohte pil sohpeilahng ape. Okay? Parparo anahne emen ah koasoi pwe I en kohdo ngilingilamwahu wasa Kauno mwahngih, he's a spirit, he knows the truth. Me kahrehda me kitail pahn papah Koht ni mohngiong pwung oh mehlel mwowe, e release anointing pohtail. Me aramas pahn rong padahk, ia mwomwen omw pahn wait, ia mwomwen omw pahn paune katapan en padahk ieu, ma kapwilipwil sang rehn lih de ohl, de pwutak de seri. Ia mwomwen omw pahn paune katapan, e pekederoh kamourala aramas. Okay? Luk 4:18. Sises wadekohng kitail me we are anointed. E ketin kasarawi kitail, I mean, ni wadawado ko doke ih. A ia ih Sises rahn pwukat? E mihmi loalomw, e mihmi rehi, ma kitail ipwsapahl. Kahrehda the same ministry me Sises ketido wiewia seli pohn sampah wet, ih me e pahn wie doadoahngki aramas koaros me ipwsapahl pwe en koadokehlahte dahme wiadahr. Mehlel me pwoulahr, iasadahr oh ketiketla. Ahpw e mahsanih, kamwahu pamwail ma I kohla, ma I sohte kohla, Ngehn Sarawi sohte pahn kohdo. Pwehki atail ipwsapahl kitail aledahr Ngehn Sarawi. Kitail sohte ipwsapahl, kitail kak koasoia Ngehn Sarawi, ahpw sohte Ngehn Sarawi wasa. Kitail sohte kak pein pitih kitail. Ngehi keirda nan mwomwohdiso. Sohte pak ehu iei mahk me I wia Ngehn Sarawi, pwe dahme I kin wia, ngehnen dihp, ngehnen soutarkin ie, ngehnen masepwehk, ngehnen sehse Koht, sehse kapakap. Meirla wie mwamwahiei, I pahn mehla, I pahn kohla ia? Ahpw pwehki ahi ipwsapahl oh e koasoiaier, Ngehn Sarawi pahn bear witness to your spirit. Ngehn Sarawi pahn pein ndaiong nan ngenomwen me kowe serien Koht. Okay? So, 16 koasoia, I have other sheep too, and they are not in this sheepfold. I must bring them also. Tamataman Sises wiahier sapwellime doadoahk pohn sampah wet, ih ketiketla ketikihong kitail ngehn ehu. Ngehn ehu ketiket loalomwi oh rehi, pwe Brother Sergio. Ih me kahrehda doadoahk me Sises ketido tapihong kitail oh komwi oh ngehi pahn koadokoadoke kohwei. Oh ih kita me papahng, me pahn wahdo irail akan me sapwellime me mihmi selihte liki sansalong. Ih me kahrehda kalkalohk e pahn sohte uhdi ma komwi souleng, silepen sihpw en Kauno. Okay, iretikitik 17, the Father loves me because I sacrifice my life so that I take it back. No one take my life from me, I sacrifice it voluntarily. Medewe. Okay, sohte pak ehu Sehdan kana, pwe e koasoia no one, sohte emen kihsang ahi mour, I pein meirongkiniehla. I pein meirongkiniehla, ih me komwi konehng ngehi, kitail konehng poakpoakehki Sises, limpoakohng ih, e pein meirongkihla pein ih. Pwe kitail en kak mour. Okay? E koasoia, I sacrifice it voluntarily, for I have the authority to lay it down, and when I want it, I also take it up. Medewe, for this is what my Father has commanded. So, pwehki ah poakohng Sahmo, Sahmo poakohng sampah, Sahmo poakohng kitail, ketikihdo Sises, Sises ketido meirongla, pwehki ah poakohng Sahmo, Sahmo poakohng sampah. Relationship ieu me. Okay, ia ih sampah, ia ih Sahmo, ia ih sapwellimen Koht Iehros. Ahpw sampah en kekehlail, Sises pwoula, pwehn kihong kitail Ngehnen Koht, Ngehn Sarawi, pwe kitail en kiewekla. Ihte aramas mwo, ahpw mouro wekila, Ngehn Sarawi ketilong, Ngehn Sarawi uhd kaikaipwihdi kupwuren Koht pohn sampah wet. Medewe ma koaros ipwsapahl Pohnpei, ia uwen ah pahn lingan. Medewe ma koaros ipwsapahl nan sampah wet, ia uwen ah pahn lingan. Okay, pwe ih me kitail ese sarawi, ahpw momourki dihp, momourki nsenatail, pein kakaun kitail. Wasa me I laskihla, Sises mahsanih sohte me kihsang ahi mour, I pein kihdi, pwehki iei kupwuren Koht I en meirongkihla, pwe kumwail en kak iang mour. I pein kihdi, oh I pil pein pwukada. Ia mwomwen ah pwukada, e iasada. Okay, sounpei ko re kohla katip neho. Ni ansou me langalang pohn lohpwuo, re kohla katip pwehn mehlahla pwe lakapw rahn en Sapat. Uhwong arail kosonned. Re kohla, Sises pwoulahr. E koasoia me awahte weneu pohn lohpwuo pwoulahr, soh mwo uhdahn e kihong irail kaudiahl me, wow, this is really God. Pwe re nda me awa 13 aramas emen langalang e kin mehla. A mwo oalepin awa me re estimate me pahn langalang, re kohla kei e melahr. Re sohte kato. Okay, wasa kis nan Aiseia koasoia, e prophesy me duwen ah pil pahn mehla, sohte tih ieu, tohtohn nta, sohte tih ieu pahn ohla. Okay, so me kin lohpwuhla kan pwapwandin mehla, re kato pwehn mehlahla. Sises e gave up his life. Komwi oh ngehi pahn pil men gave up atail life, kitail pahn ndahte lusiong pwe kitail mehla. A ih kasalepen me authority. Ahneki pwung, ahneki manaman, iet e pilada. Okay, so, soangen mehlel pwukat kitail konehng lipoakohng Sises. E sohte warohng pohla, iet e pilada pwe kitail me soh warohng kitail en mourla. Amen. Kahrehda, ire mene kapakap, ma ke sapahl ire mene kapakap en soh war, ahpw direki kaping. Kalahngan en komwi. Kalahngan kihong komwi ihs komwi rehi. Okay? Komw kapwungiehla, komw kamouriehla, komw kaunsekiehla. Okay? Mwohn Koht. I kak iang pahpahki omwi pahpa. Okay? Koasoi mehlel dipohtail, ire men koasoi me sohte mehlel. Me suksuk nan mwaramwaratail kak adaneki me ngehi aramas dipan. Ansou da. Pwe ma kitail wiahda dihp mwurin ipwsapahl, Ngehn Sarawi pahn nda, ei, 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 kitail en pekmahk. Ansou me kitail pekmahkehr oh nek, dahme kitail direki kaping, kaping, kaping oh limpoakohng Sises. Oh appreciate him so much for what he has done. Ia mwomwen atail pahn kihong Koht kaping, e sohte mihmi nan lokaia, ih me kitail pahn kak kihr doahke dihp. Wow. I mi nan ahi patkul pwon Kauno mahkohng ie, other grace. Other kalahngan. Kitail pahn men doadoahkehki dihp. I sohte kalahngan ong ih. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So I pahn kapakap oh kalahngan en kupwuramwail. Aio I koasoia, ngehi pil dohda nan Zoom awiawi. Okay? Diren kapakap kin kohdohng kiht one by one de kohdo nan page. Sen kapakapki ma, ahpw men kapehsehte me kitail kak kohla kapakap nan Zoom, ma kitail pil live de soh, ahpw doulong nan Zoom, ma, nan time wet, kuloak 6 AM, time en Hawaii. Ma mie sapwellimomwi kapakap, me pid soumwahu de sohte lipilipil. I kadaniki deliverance pwe diren kitail anahne saledekla kitail sehse ia mwomwe. I kamehlele me ehu kapakap me Kauno men kitail en introduce pwe palilaud en kitail keirda nan soumwahu nan ia pak kitail strong, strong tuhke kan, a I men kakehlaka kitail me kitail anahne rapahki manaman en Koht. Okay, ma kitail ese me kitail soumwahu nan de oppressed, I wadekehr wasa nan Sohn 10:10, lipirap oh kohdohng kauwehla, kemehla, pirap. Ih me Sises mahsanih. Kahrehda mie kapakap en pelian doadoahk en tepel. Okay? Eri, ih time oh mwurin met, mehmen me anahne kapakap, kapakap en deliverance de healing, ahpw pwe soumwahu, komw kak type-ilong 504-010-8848. Passcode 04, mwo me kitail kalap use. Eri pahn kohla mi loale ngehi awi, ma sohte, adios. Kitail kapakap, eh? Kalahngan en komwi Kaun Sises, kapinga mwaromwi sarawi, kalahngan kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen ong kiht. Kalahngan lapalap kihong komwi Lord, se wiahla sapwellimomwi seri, komw ketin poakohng kihtehr, mehlel komw ketin introduce ong kiht Samamwi, me ketin ketiket nanleng oh kadar komwihdo pohn sampah wet, me pwoson komwihla komourlahr, oh ahneki koapworopwor en mour wet. Mour unsek oh sohte wiawi kihte nanleng, se kak enjoy pohn sampah wet ni at wie momour seli. Pwararong Koht, kalahngan en Koht, kapakap en Koht pil kin ieiang kiht, ih me nan Sohn 17 mahsanihong kiht, komw kin ketin wie loulaukin kiht, oh Lord, pwe sen dehr salongala de pireksang nan ahl me komw ketin koasoanehdi. Kapakapkihong komwi silepen sihpw, kalaudehla, koakoahiekihla ahn koarusie me rongorong sapwellimomwi mahsen, at mour, pwe sen pahn kak wehwehki me komw ketin ketilongehr oh kaunda at mour, komw men sansalla ni at pahn present at mour ong mehteikan me komw kin ketin kadoke kiht pene nan sampah wet. Iei kapakap, oh Lord, se ahneki mouren sacrifice, mouren mourkihda mour me komw ketin kasalehiong kitail. Se kapwurehiong komwi at kaping, kasapahl kalahngan ong komwi Kaun Sises, me wia at Kaun, at Sounkomour kohkohlahte. Amen.